sathi khan para dikhibole, family members para dikhibole, church manu khan para dikhibole tu ekdam bahar te sapha, ekdam bahar te sundur. Hoile bi mon bhitor te apni pap kuri kena ase na nai? Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aji ami anibole laga topic tu bishi interesting ase. Etu nimite olop time tu olaibi aru etu sai kena ek toka bi nidi kena Isor laga blessing tu receive kuri lobi de koi kena sob laga opor te etu request kuri dia ase. Aji moi kobole mon ja tu ami khan pap tu napali bole lage. Pap pali kena rakhile etu pap para hi ami khan ke morai dibo aru etu pap para hi ami khan ke norok te loi jabo. Etu nimite pap tu napalibo lage. Pap tu ami khan kineka sikar kuribo, moi etu olop kobole mon ase. First te moi kobole mon ja tu ketia ami khan Genesis chapter 27 verse 1 para 29 tak te Bible te sai kena jaise koile Isaac aru Rebekah laga bacha Esau aru Jacob koi kena duita bacha thakise. Esau tu dangor wala aru Jacob tu chutu wala. Ketia Isaac tai bura hoi jaise, tai laga chuko bi bia hoi jai ase. To etu time te Esau ke mati kena etu Isaac para koise, baba para, bacha ke, dangor wala bacha ke, "Oh, moi la dangor wala bacha, apni jungle te jai kena janwar ekta tu mari kena anibi, etu pakai kena ami ke khilai dibi na. Kile ami numura age te etu ekta mangso tu khabole mon ase. Ami etu mangso kha piche te ami laga blessing tu sob moi apni ke di dibo," koi kena Isaac para Esau ke etu laga kotha koi na thakise. Etu time te thik Rebekah na tai laga ama para etu kotha tu huni loi kena phat jai kena chutu wala bacha Jacob ke tai etu kotha tu share kuri dise. Apni laga baba para tai numura age te tai laga blessing tu apni laga kokai ke dibole kuri ase. Etu nimite apni bi phataphat jai kena etu saguli tu morabi. Saguli tu morai kena etu mangso pakai kena baba ke khilai dibi. Aru etu baba para apni laga kokai ase niki koi kena apni ke blessing dibole nimite koi kena ma para Jacob ke etu baba para tai laga kokai ke ki tu sikai dise, sob bhai ke ama para sikai dise. Etu time te bhai para ki koise Jacob para, "Ama, baba para thura khai kena ami ke baba para curse kuri dile ki hobo?" koise. Etu time te ama para ki koise, "Chinta nokuribi, etu sob risk tu moi lobo. Apni moi ki koise etu laga kothai manibi," koi kena Rebekah para tai laga bacha chutu wala ke etu koise. Etu nishina tai laga bacha tu dangor wala Esau ke tu chest ke chuli thakise, hat te bi thakise. To tai laga bhai tu etu chuli nai. Tai tu ekdam khali ase. Etu nimite tai laga ama tai jun para etu saguli tu morai kena etu laga chuli tu lagaise. Etu saguli mangso tu pakai kena tai laga baba osor te ani kena baba ke khilaise. Etu time te baba para olop doubt lagise. Ai, na Esau tu laga awaz nishina nai tu apni? Etu koise. Etu time te Jacob para ki koise? "Moi hi Esau ase baba. Moi ke thuri sabi tu," koi kena thuribole dise. Etu saguli laga chuli ke thuribole dise. To tai laga baba bi biswas hoi kena etu mangso tu khai loi kena last te Jacob ke blessing tu sob di khotom. Etu time thik Esau tu janwar mari kena etu pakai kena baba laga osor te khushi pai kena aise. "Baba, etu khabi de aru apni laga blessing tu moi ke dibi," koa time te Isaac tu bishi kandise. Kile blessing tu already bhai ke di di kena thakise. Bishi kandise. Bishi sal jai ja piche te etu Jacob para bi bacha bishi janam hoise. Aru tai laga bacha khan majot te tai para Joseph, Joseph koi kena ekta bacha laga naam thakise, tai ke tai bishi bhal pai kena thakise. Kile bhal paise koile Joseph para bi tai laga baba laga kotha bishi mani kena thakia nimite. Etu Joseph tu tai laga dada khan kam kuribole jaile bi tai para bhat sat loi kena jai kena tai laga dada khan ke modot kuri kena thake. Hoile bi ek din tai laga kokai khan para Joseph bi dhuri kena bikri kuri dise manu ke. Bikri kuri dise, wapas ghor te aha tu kineka aise? Etu saguli tu moraise, morai kena Joseph laga kapra tu sob saguli laga khun para lagai dise. Aru tai laga baba osor te ani kena, "Baba, ami khan laga bhai tu aji janwar, jungle janwar para khai dise de," koi kena etu saguli morai kena etu laga khun lagai dia tu baba ke dikhai dise, Joseph laga kapra. Etu time te Jacob bishi kandise. Moi etu laga kahani tu kile koi ase koile, sabi, etu saguli para hi tai laga ama tai jun para tai laga kokai aru baba ke thokai dise to, saguli morai kena saguli la chuli tu lagaise, saguli laga mangso tu khilai kena blessing tu loi loise to na. Etu saguli para hi same aru tai ke bi thokai dia laga situation tu pongjai dise. Etu saguli laga khun pra hi tai ke bi thokai dise tu na tai laga bacha khan pra. Itu nishina ami khan laga pap numuri de. Ami khan pra kuri dia pap tu numuri. Ami khan muri jabo pare. Hoile bi ami khan pra kuri kena rakhi dia etu pap tu numuri. Etu pap tu generation to generation round kuri kena berai thake. Etu nimite aji moi kobole mon ja tu etu pap laga rushi tu chengai dibo. Etu pap laga rushi tu bhangai dibo. Eneka hoile hi ami khan laga life te bi blessing hobo, salvation pabo, aro ami khan laga ahibole laga generation bi Isor hi bless kuri kena sapha pra rakhibole laga ase. Etu nimite ami khan pap tu nichingai kena ami khan laga gao tu numuribole lage. Etu pap tu ami khan pali kena narakhibo lage. Aji moi kobole mon ja tu ekta pap lukabole nimite ami khan duita pap kuri jai. Duita pap lukabole nimite tinta kure, tinta pap lukabole nimite charta kure. Pap pra hi phuta hoi kena last te etu pap pra hi moi jun ke restless banai de. Etu pap pra hi ami duijun ke shanti aram nide. Etu pap pra hi ami duijun ke blessing nide. Etu pap pra hi ami duijun ke salvation napabole ase. Etu pap pra hi dukh te rakhe. Aru etu pap pra hi ami duijun laga life tu norok te loi jabole laga ase. King David bi sabi na, ekta pap lukabole nimite duita pap kurishe, duita pap lukabole nimite tinta pap kurishe, aru tai laga pap pra tai kiman dukh paishe, kiman kandishe, ami khan Bible te bishi bhal pra dikhibole pari kena ase. King David dukh pa laga Bible laga kahani tu 2 Samuel chapter 11 verse 1 pra ami khan Bible te saishe koile bishi bhal pra dikhibole pari kena ase. Tai ekta king ase. Hoile bi ek din tai laga veranda te tai khara kuri kena thakia homoi te niche side te ekta maiki ghusol kuri kena tai dikhishe toh. Ghusol kuri kena dikha homoi te tai etu maiki ke tai bhal pai jaise. Etu maiki lote homabole mon jaise. Etu nimite tai laga sipahi khan ke hudishe, "Etu maiki tu kun ase?" koise. Etu time te sipahi khan pra koise, "Etu Uriah, apni laga sipahi laga maiki ase toh tai. Tai laga naam tu Bathsheba ase," etu koise. Etu time te tai laga sipahi khan ke tai hukum dishe, "Etu maiki tu moi laga osor te ani dibi," koi. Ketia sipahi khan pra etu maiki tu tai laga osor te anishe, tai etu maiki lote homai kena pregnant kuri dishe. Pregnant kuri dishe. King David pra etu tai laga sipahi laga maiki ke pregnant kuri dishe. Mota thakia maiki ke pregnant kuri dishe koile tai sorom pabo. Etu nimite, etu pap lukabole nimite tai ki khel khilishe? Etu Bathsheba laga mota Uriah, tai ke ek din tu mati ani kena tai ke etu koise, "Apni tu war te bi najai thakibi na, nisa pani khabole dishe. Khai kena apni tu aji jabi, jai kena ghor te aram kuri lobi. Ghor te apni rest kuri lobi," koi kena tai ke pathai dishe. Kile tai jai kena ghor te homaishe koile tu etu laga bacha tu King David tai laga nohoi hoile bi asol tai laga mota laga bacha ase koi kena kobole dibi koi kena tai ke khurabole dishe toh. Hoile bi morning te uthi kena sa homoi te etu Uriah tu ghor te khura nai. Na ghor te nokhurai kena tai laga sipahi khan lote ekelote homai kena morning tak punji kena paishe. To King David pra, "Apni ja kali ghor te khura nai?" koisile. "Moi khura nai. Moi la sathi khan eman war te, war field te khara te ase, war te jabole nimite ase. Moi jai kena aram pra ghor te moi kineka thakibo? Moi ghor te kineka homabo? Etu nimite moi ja nai," koi kena King David ke tai etu koishe. Etu time te King David tai laga plan ekta bi flop hoi jaise aru de. Etu nimite tai second plan aru banaise. Tai laga sipahi khan ke mati kena etu Uriah tu aru bi next din te tu war te jabole dise. To tai laga sipahi khan ke etu koise, "Uriah tu war te ja tu front line te tai khara hobole dibi," koi kena King David pra etu koise. Etu nishina sipahi khan pra etu Uriah tu war te front line te khara hobole dise. Etu nishina he same dushman laga hath pra etu Uriah laga life tu jai jaise. Uriah muri jaise. Etu time te Uriah muria nimite manu bishi mon dukh. Tai laga maiki kandi kena thakishe. To King David tai bi bishi mon dukh, mon bikha nishina koi kena tai bi ahi kena Uriah laga dead body osor te kandi kena thakishe. To last te tai ki koishe? "Oh, itya tu Uriah tu muri jaise, aru tai laga maiki la pet te bacha bi ase, to etu tai laga maiki tu kun lobo, aru ki hobo? Etu nimite tai laga maiki tu moi pra he loi lobo," koi kena King David pra, tai pra pregnant kuri dia etu Bathsheba tu tai pra he loi loise. Na, manu laga agi te tai bishi bhal kam kura nishina, manu ke bishi modot kura nishina, tai dunia manu pra tai tu bishi bhal ase, king tu manu ke bishi morom kuri koi kena sob manu laga agi te tai etu bhal kam tu kurise. Hoile bi, sathi khan, manu laga osor te bhal kam kuri kena dikhai le bi, Isor laga agi te tai bishi galti hoi kena thakishe. Manu ekta murai dia laga na, Ekta pap lukabole nimite duita, duita pap lukabole nimite tinta pap kurina bishi pap kura laga thakishe King David toh. Ketia tai laga pap tu Nathan prophet ahi kena etu koishe, tai bishi kandi kena tai maaf manga ami khan Psalms te bishi bhal para dikhibole pari kena ase. Aji moi kobole mon ja tu etu pap ekta lukai kena rakhile na, etu pap ekta lukabole nimite duita pap kuribo ulai jabo apni. Duita pap lukabole nimite tinta kuribole ulabo. Etu putli tu apni etu kitu pap kuri kena ase, etu khuli kena apni Isor ke maaf mangi dibi. Eneka hoile apni laga life te salvation ahibole laga ase. Pap pali kena rakhile etu pap para life tu norok te loi jabo, aru moi jun para kuri kena rakhia etu pap tu nomoribo toh, etu pap para generation to generation aru dukh pai kena thakibole ase. Etu nimite ekta kahani te hathi ekta tai humabole jaga napa nimite jai kena kunba ghor, chutu ghor ekta paise. Etu nimite ghor ke tai hudishe, "O ghor, aji rati nimite moi ekbar rest kuribole paribo?" koishe. Etu ghor para koishe, "Moi tu eman chutu, apni eman dangor ase, moi kinaka chance dibo?" koishe. Etu elephant para koishe, "Moi gao sob guchibole nohoi, hoile bi matha ekla jai kena olop lukabo, olop humabole ase. Morning punjile moi tu jai jabo," hathi para tu koishe. Etu nimite ghor para hathi ke matha ekla lukabole nimite chance dishe. To rati hoishe to, pani girishe, hawa marishe, thanda lagishe, etu nimite hathi tu aste, aste, aste ghor bitor te tai laga gao tu jaishile, ghor tu bhangi jaishe. Kile ghor tu chutu ase na, hathi tu dangor. Etu nishina pap para ami khan ke bhangai dibole ase. Pap pali kena rakhile de. Ketia Peter aru Judas Iscariot, ami khan Jisu laga disciple majot te ami khan dikhibole pari kena ase. Ekelog te thakia Peter para Jisu ke najane koi kena tin bar koa ami khan bishi bhal para Bible te dikhibole pari kena ase. Ekelog te thakia Judas Iscariot para hi Jisu tu bikri kuri dia ami khan dikhibole pari kena ase. Hoile bi Peter tu maaf mangi kena ketia Jisu laga osor te ahishe, Peter ke morom wapas pa ami khan dikhibole pare. Hoile bi Judas Iscariot tu maaf manga putli na, tai maaf na mangi kena ulta dauri kena birai ase. Etu tai lote thaka etu pap para hi restless kuri dia ase tu taike. Khushi nidi, shanti nidi, aram nidi. Last te etu pap para hi taike khidai, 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 khidai kena birai kena suicide kuri kena bi, suicide kuri kena muri ja ami khan Judas Iscariot laga kahani bishi bhal para ami khan jani kena ase. Etu nishina pap tu sob para kuri tu, galti tu sob para kuri tu, hoile bi ami khan Isor ke maaf mangi kena ahile, Isor para ami khan ke maaf tu dibole ase. Pap tu philai dibole ase. Hoile bi ami khan laga pap tu lukai kena, Isor ke tu maaf na mangi kena, ami khan eneka thaki ase koile, etu pap para hi dukh te rakhibo, aru etu pap para hi ami khan ke norok te loi jabo. Etu pap thakia nimite ami khan ke eku rasta bi nukhuli, etu pap thakia nimite blessing napai, etu pap thakia nimite shanti aram nahe, etu pap thakia nimite ami duijun koti beraile bi rasta nukhuli, etu pap thakia nimite hi ami khan aram para thakibole napare. Aru etu pap para hi ami khan ke norok te loi jabole ase. Etu nimite Psalms 34 verse 12 para 14 te Bible para koa tu, apni laga life tu long life thakibole mon ase na nai? Question mark di kena ase. Faithful te thakibole mon ase na nai? Shanti aram para thakibole mon ase na nai? Eneka thakibole mon ase koile, apni laga pap tu na, apni laga pap tu khamai kuri dibi. Apni para kitu bia kam kuri ase, apni para kuntu bia rasta te birai ase, kuntu bia jis khai kena ase, etu khan sob para rukhi jabi. Eneka hoile apni laga life te shanti aram tu pabo, long life tu pabo, salvation tu pabo koi kena Bible para bishi bhal para koi kena ase. Aru Proverbs chapter 28 verse 13 te bi etu koi kena ase. Ami khan sob para jani kena thakia. Ami duijun para pap tu lukai kena rakhishe koile, pap tu confess kura nai koishe koile, ketia bi age te jabole naparibo koishe, ketia bi uthibole naparibo koi kena Bible para bishi bhal para etu koi kena ase. Ami laga icha para nohoi, ami compose kuri kena koa nohoi, hoile bi Bible te ki ase, etu hi ami koa ase. Etu nimite kiman jun bia jis khai kena apni thaki ase, etu bia jis khai kena hi apni nomori jabi de. Chor bodmas kuri kena, rendi baji kuri kena kiman jun thaki ase, etu laga adat para nomoribi de. Apni murile bi pap tu nomoribole ase. Etu apni para chari dia, etu pap para generation to generation curse kuri kena rakhibole laga ekbar bhabi sabi. Aro bia jis khai kena ekla nohoi, hoile bi King David nishina sathi khan para dikhibole, Family members pra dikhibole, church manu khan pra dikhibole tu ekdam bahar te sapha, ekdam bahar te sundur. Hoile bi mon bhitor te apni pap kuri kena ase na nai? Etu yad kuribi de. Manu pra tu bhal ase kobo pare. Manu pra apni laga kam bhal ase, apni laga name tu bhal ase, apni modot kura tu bhal ase kobo pare. Hoile bi King David pra lukai kena rakhia nishina pap tu lukai kena ase na nai? Manu pra bhal ase koile bi Isor pra apni laga pap tu kendi kuri kena ase de. Etu nimite ami khan pap tu lukai kena narakhibo. Aro apni sabi, ami khan pap koa homoi te chor, bodmas, bia jis kha, etu khan ke ami khan bishi focus kore. Tai khan he pap ase naki koina. Hoile bi apni pra apni laga ma ke morom kuribole pare ase na nai? Baba ama ke maaf dibole napara ase na nai? Nijor laga bacha ke maaf dibole napara ase na nai? Nijor laga neighbor khan ke maaf dibole napara ase na nai? Nijor laga maiki ke maaf dibole napara ase na nai? Etu bi pap ekta ase. Manu ke bia kam kura ase na nai? Apni nimite manu kandia laga ase na nai? Apni nimite manu mon jokhom pa laga ase na nai? Etu khan bi sikar kuribo lage. Etu bi pap ase. Etu nimite aji moi kobole mon ja tu pap tu napalibo. Etu pap philai dile hi ami khan salvation pabole laga kotha koa ase. Etu pap philai dile hi ami khan blessing pabole laga kotha koa ase. Etu pap philai le hi ami khan ki kuri sob Isor para rasta khulibole laga kotha koa ase. Etu Psalms 46, sorry, Psalms 34 verse 12 pra ami khan 14 tak sai kena jaise koile, etu pap na, etu pap philai le hi ami khan ke shanti aibo koise to. Etu pap philai le aram aibo koise. Etu pap philai le hi long life to pabo koise. Etu pap philai le hi blessing to pabo koise. Aru etu pap philai le hi ami khan la atma tu bachai dibole laga kotha koa ase. Etu nimite aji etu video tu sai kena apni kun manu etu kotha huni kena palan kuri kena age te jabo, Isor para ek toka bi naloi na apni ke blessing tu ani dibole ase. Etu nimite kojis kuribi, kojis kuribi aru free para Isor laga hat para long life lobi, khushi shanti aram lobi, blessing lobi. Etu nimite apni laga atma bachai lobi. Etu nimite palan kuribi, test kuri sabi. Isor para apni ke alag miracle kuribole ase. Kiman jun para hunise, apni khan kiman jun para saise, apni khan sob opor te Isor he bless kuri dibi. Ahibi aru ami khan next laga video te log kuri dibo. Praise the Lord.